Hello guys, welcome back sa ini video ka tanay. Huwag labam na time ko na reaction sa loko sa result mo na subscribe, share, comment ito mo ito. Ray mo ko memes na takay loko. Tuwak pikat taisi kume. Nang numay Korean ng flam daw ko tunaway te. Hero ta lataw ngam may pote Hawaii hiyan ko ning na ni. Mai tukum na kum na te. Geng mi Korean ng flam job na Korean ng flam job na pa ka siyo ram siyo am so him ta lu tôi niu thuan khơ ra quang tuang mai ti sao na women sai ti su da bu nang pa ka siyo bạn ni bo cắt su to me man sai ti ho lu san thai mam tu Korean flam itek selaut na ini matang na takay ko don't be like crap gaga kom riu ni si bakek ta nim lo na lo ko doi lo ti tho ko me thai khat sing ka peng ko me pat to me ku ban the kai lo dat do ta na example Neil Armstrong akai na nang chai bong nang kai na snan pol we thai bu ku to tom he oi to ming mai nói ruộng mày giờ lên ruộng mới cha con này nè cũng nè cùng riu share it all up each other okay